V ім'я Отця, а Сина, а Духа Святого. Kněz, buď s vámi. Любі братці, любі сестри, вітаємо вас на недільську Божу мшу. Бо є добре, то є гесло гік-фестивала Кишниткова Ружинчиця відміва. Тут гесло нас на то допоміна, бо є добре, але вони теж даватель всіх добрих дарів. A když my nedelu kemše svědčíme, potom máme jednu konkrétnu příčinu, co za Bože dary tež děkovat, ládajo na zajšvý týdžin. Za poražené dživo, za dobré ideje, za strotu, čiva a duše. A to máme všetci příčinu děkliví být. Tak jsme drunie ve Kirlošu zpívali menece, kojže dzień, když ranie svita, tebie Kvalba svita vita. Smil se nad nami kníže. Opokáž nám, kníže, svoju smilnost. Voda ja spušť nám všetky naše rychyša, mocná milostivá Boža, doveč nás junu do věčného živenia. Kníže, smil se. Christe, smil se. Kníže, smil se. Modlmy se. Boże, Ty si přigotoval tym, Gott si ještě lubuje přesahovat se dary. Zahor naše útroby, zabrchme přiuším a nadešo, Tebě lubuje docpělí slubenia, Kotry přesahuješ naše očekávania. Przez naszego knieza Jezu Chrysta, Twoja Syna, kiż jest Tobą żywa, kraluje po wieki na wieki. Čitanie z lista Hebrejam. Bracia a sotry, to je tu wokoło nas wulka mročel svitków. Tuż woczasmy wšu čežu a nas wobwiwacych rych, abyśmy wutrajnie w naszym wubiedziowaniu ladają na zakładnika a dokoniaka wiery na Jezusa, kiż za swoją przyrodną radość krzyż przetra. Nie dziwają na hańbu, nitko siedzi k prawicy trona Bożego. Spominajcie na Niego, kiż je tajke nieprzeczelstwo od hriešnikov
przeciwo sebi znies, zo byście nie wustawali, a na duszy nie swabnuli. Przeciwo rychy, nieście so hiszcze spieczowali, hacz do kryje. Słyszeliśmy słowo Boże. Halleluja, halleluja, halleluja. Moje wódce słysza mój głos, ja je znaju, a one idą za mną. Halleluja, halleluja, Kněz buď s vámi. Słowa światość czynia po Lukaszu. W onym czasu rzeczy Jezus swoim uczniom: Sem przyszł wohin na ziemię cisnąć, a to co drugie hać by sopalił. Mam však być kczeny ze skczyńcu, a jak mnie to cisni, hać co to zdokonia. Myślicie, że sem przyszł na ziemię pokoj przynieść? Nie, praję wam, ale rozdwojenie. Przetoż wotnitka będzie a pieczo jenym domie rozkorjeni. Cio przeciwo dwiemaj, dwaj przeciwo ciom. Nan rozkori so ze synom, a syn ze snanom. Mać z dżoku, dżoka z maczeriu. Przychodna mać ze przychodnej dżoku, a przychodna dżoka z przychodnej maczeriu. Słyszeliśmy dobre poselstwo naszego knieza Jezu Chrysta. Lube sotry, lubi bracia, ze żywienia małych ludzi, tak mianowych knihu, kotraż powiada, jak są nasi predonicy juno żywi byli, majdla przed 300 latami. Też w tym jubilejnym lecie sme hižo tu jeszcze zonili, a te widzieli w historyskim czału, co je przed juno šo takle było. W Pančicach kloštorskim archiwie kołaja so jacać 1000 aktów, sudnickich aktów, nikak 10% jsem czytał. A te prenie spoznacie, jak podobnie są tola te słabości a problemy ludzi szojene w kotrym czasu. Swojebne konflikty, zwady między sąsiadami, zranienia cielne a werbalne, potem wiedzą też
zwady dla herbstwa a dla penec. Nikotre štorije ty žiniec nie zabudzisz. To je była te pola za młodych historykarów. A nikotre stawizny mają samo jedną żortną komponentu. Kajś na przykład pola młodej żony z Łotrowa, Katy Wormaczec. 5 lat je ona chodziła z jej Mikłauszem z Jawory, kiedy jej te mężestwo slubił. A miastem je so mały Mikłausz narodził, ale ten wulki tu nechasz niczego co to żeny nawiedzieć. A tak potom młoda żona z Korzyszy, pola klosztorskiego cudnictwa. A należnie prosysze abatysu, żeby ją Mikłausza zajeć dała, a do jastva tykła. Dokež pola nie obstej, kajż w niemskim protokolu tam stej, a ja to cytuję, Fluchtgefahr. Takie te żywiny live sednacze 100 a 14. Stawizna, kotruż nie by nidzie drugi jak znankał. O swoim te konflikty poznaczu też dzieje w Jezusowych słowach Ewangelia, gdyż praj budzia, Petro w jednym domie rozkoreni, cio przeciwo dwiemaj, a dwaj przeciwo ciom. A oni tak spodziewane klinci, sem przyszło wohin na ziemię cisnąć, a co co drugie hać, żeby so palił. To są poprawom jenoż obrazy. Jezus po takim niemeni swojebne zwady, a on też niemeni ten wohin, kiż nitko, kajż media słyszymy we wszelakich krajach hory. Und mini poprawom rozestajnia, gdzieś na końcu o wirudzie. Na przykład, za Jezusowy czas by Żydy zakazane, mężestwo ze nie-Żydowką. Dokež by mógł przez nią potom swoją wiru zubić. Jenoż ta starsza generacja będzie so znano jeszcze dopomnieć, jakie to nie było pola nas między katolskimi a ewangelskimi. To nie było taka jeszcze dżęca je, takie dobre zrozumienie, albo samo zromadne Boże służby. Ale to jest jasna granica stajena była. Wiera może wiedzą te konflikty produkować. Przed 10 latami je w budyskim klosztroku, kiedy nikt bohužel odsoročene, młoda knieżna wieczne sluby odpowiedziła. Starszy nie miesztaj żaden związek z wierą, bo ona je odrostła w Halle, nowym mieście. A starszy nie możesz tak zrozumieć, że ta jeniczka dżoka po jura studiu do klostra szła. To by szok. A tu nan, kiedy się potom ty z maczerią przyszły na te kemsze z tymi wiecznymi slubami, tu nie prają, ja tam nie pójdę nic, ten nabożny dziwadło, ja się go ubladać nie idu. A za to co trubisze, nie by lahko tu ten konflikt ze starszymi udziarzeć. Po takim Duch Boży ludzi pohybuje, też w Halle Neustädtche, a tu ten duch je poprawom kajen wohin. Unser juno zapalene, co šeco bule v přestri. Jezus po takim ne treba ludzi, kiż jo občivaja, ale kiż jo nasleduja.
Wice, o których so kontrowersne dyskutuje, dżęca so mienuje horce żeleza. Te mamy pola nas w cyrkwi, a jeszcze wiele większe liczby z jawnym żywieniu. Jeśli z takim horcem żeleza uprawi, tomu razy strach, so je tykaja do jednego różka, pak do prawa albo do lewa, a potem tym słyszysz tym prawicom albo samonacjom. Aber na cyrkwinskim polu, tym konserwatywnym, kot sich buchu najradšo ten čas so ročo verčeli, kaj je było przed postaletami, a tym modernistam, kiž buchu najradšo zase šo zmenili, dženca so Bože skoku suči. Mnozy su si menece odvučili, najprede mu vši posluchač. A to dla rozčete liczba tych, kiž praja, činčiše chcecie, ale ostajčeme na pokoj. Po nas cyrkvi mamy te wiribych, a nech oni prajeći jole, chrześcijanskie osadze, ale pošitko ne v našej cyrkvi mamy wiele ludzi, kiž buchu kčeni a firmovani, ki so dys a dys, nekajku službu cyrkve trebaja, ale evak chceča so farari na pokoj ostane. A na drugim boku, je rune jole v našej osadze, to naupačne widzieć. Zaś w Swiedźin je pokazał, kilka osób młodych so angażuje, czas opruje, a so niesebiczne zasadza za osadu, za żywienie w osadzie, za naród a wiru w naszym kraju. My nie mamy udyctwa żadną przyczynę skorzyć. Ja to obkieżuję te moje dla otrowie, když ja uslyšel jsem, tam neleží jen ještě řečené církve v rukách osadných, ale ty ten cíl nábožný týden za děti. Samo prejne oprajenská učba, to oni sami organizují a žijotují. A já jsem tohle na patronátním svědčím otroje praje, kdyby se te banner, jole dženca bou, dabu on praju, já jsem hrdý na vás. Jak vy to zmištrujete? Bez to za namestne faraje. My potajkim ne trebamo co kovač, a my mamy jenož o tym ryczyć, što możemy šo dzierżyć, a jak mamy šo w przychodzie obkować. Když Jezus o waheniu ryczy, potom chce on menece prajić, gdzieś Duch Święty skutkuje. Tam masz ty woniostroj ideju. A to są te nasze swiedźenniki pokazali. Gdzieś Duch Święty so zasedli, tam nie o święty Mirka na kirchowie, ale tam so ništo chyba. Tam so dyskutuje, kreatywnie so dziwa. A to je dere, když mamy stajne zase te temata, kiž nas wužaduje, a kiž čakaja na nové odpovede. Tež ladajo na příchod víry našim malom sarskim kraju. Víra je ta jace, hač je sjatočna kulisa za realne svedčenje. Víra a jič máte ništo zromadno. Te jidže svodža najlepe horce, abo zemne. Jenož ljubke oni najbolje ne svodža. Z vírou je to celé podobné. Ukadziš to takúžu nábožinu, je to staré prašenie človeka z vodkelia šindu a dokelia mu bundu. Sem ja produkt šipada, aber je mi nichtu do živenia zvoval. Židovský učenc je jenom na prašenie, že je Bůh odpověděl, tam, gdzieś jeho nuc spušťa. A Světá Hauštin to komentuje, bo je nám bližší, hač my sebi samym. A když to wie, to může všetko optimist buď. Šojene, jaké časy jsou. Šojene, jak se mi runě bejde. To může optimist být, a se srpským šisvovom prajč,
bo ze černiu róže płodzi, a k dobremu szowodzi. Amen. Tydzień w tydzień skadzujemy się o Bożym domie. Kniez nas woła, a czeka na nas. Ale też, żeby słyszał nasze należności a prosty, a tuż jemu wołamy. Kóžda niedziela je za nas mała jutrończka. Sme jutrowni człowiekojo, a smymy dzień knieza jako dzień umożenia świecić. Nech jutrowna radość nas stajnie zaso pozbudzi k dobrym słowam a dobrym skutkam. Prosimy Cię, usłysz nas. We wszelakorych krajach horia silne wohenie, a wulka suchota pokazuje, jak jara je nasza przyroda obszkodzena. Prosimy o siebie za ludzi, kiż potem cierpia a so boja, swoją egzystencję zubić. Prosimy Cię, usłysz nas. Letuše putnikowanie do Krupki je pokazało, że mamy wiele młodych ludzi, kotrymś je wiera ważna. Prosimy o duchowne powołania, ale też o swojby, w których sztuty powołania wzrostu. Prosimy Cię, usłysz nas. Na moc a rozestajenia, wojenskie konflikty a niemiry jewia so skoro każdy dzień w mediach. Prosimy o ducha czuciwości a sprawności, co nie bychmy się na to zwučili, kaž by to normalne było. Prosimy Cię, usłysz nas. Prosimy za nas samych o obstajność w wierze a lubości, za nasze swojby o dobre zrozumienie między dziećmi a starszymi, a o dobre przykłady, na których może się młoda generacja orientować. Prosimy Cię, usłysz nas. Bożo, smilność a pokoja, Ty znajesz nasze żywienie, a wiesz, jak se nam wiedzie. A tak podziel bierzesz na naszym byciu. Tebi so dowierzamy, a Tebi so dziękujemy nitko a wieki na wieki. Amen.
Modlitře, co šice, by se moja váš voпрос podoba Bože a mocnému Otci. Jest, niech przywozi swoją na cześć a sławę swoją imienia, naszemu wspomożeniu, a całej swojej świętej Cerkwi. Všimi knieže naše dachy, které co vše krásně zvuminia. Zabych mi opruja, štož ty nám dáváš, tebě samoho dostali, přes Krista našeho kněza. Kněz buď s vámi. Paspín mi v utrobě. Děkujme se knězi našemu Bohu. V pravdě je od nás správné, zdobné a spomožné. Za čistania všude děkujeme, kníže svatý Otce, všemocný, věčný Bože, přes Krista našeho kněza. Narodivši se, je on padve člověstvo obnovil, ze svým čerpením naše hříchy zničil, z mrtvých staneši nám věčné živení zasloužil a do nebes dospělši nám nebeské vrata otevřel. Tohodla zpíváme či s andělem a s vámi svatých písenku, aby bez konca vyskajo. Upravdě svaté světy kníže, s pravom, že chválíša tvoja stvoba, že to ještě svojho syna našeho kněza Jezu Krista s mocným skutkováním Ducha Svatého, oživíš a svědčíš tyšun svět. A hromadí se nepřestajně svůj lud, co by se tvojemu jménu čistého poproval od slunca skáčenia a čtyřiho kovania. Pokorniči knieže, prosimy, posvědč tu ty naši dachaj, še svojho ducha. Zabyš ty bywaj čibo a krej tvojho syna, našeho knieza Jezu Krista, kiž je nám poručil tute potajnstva svědčić. V noci v katryšku smrči udate zawątliw. Dziękuwasze so ci żonu wasze on wamasze, a podają swoim uczobnikom prajo. Zmicze, a jedzcie šice gotowo. To je moje čivo, katrež bude za was podate. Tak tež zavon pojedži kiluch, džakovaše so žonovaše a podajon svojim učobnikam praju. Zmiče a piče šice z nju. To je kiluch nova večna zakonja, moja krij, kotraž bude za vas a za šitkých přelata, kvodovaný rýšou. Čínče to na mě vzpomínají.
Twoje potajemstwo wiry. Prosimy Cię, zladuj, wspominaj tuż knieże na Twojego Syna, wazywiamy Jeho was poszliwe cierpienie. Jeho hodnosne zruwa stanienie a do niebezpicze, a czekamy do nich nie przyjdzie. Dziękuję woprujemy Ci, tutun żywy a święty wopo. Prosimy Cię, zladuj na dar swojej cyrkwi, szymi woprowany injo, przez któreś chcesz być ujednany. Živ nas z čivom a skrył swojego Syna. Zabychmy z Duchom Świętym napienieni, byli jedno čivo a jeden Duch we Chrystusu. On niech z nas zczyni Tebe wieczny dar. Zabychmy slubene dziedzictwo byli z Twoimi wysłolonymi. Ze zbożnej knieżny Boha Rodzicielku Mariu, z Twoimi świętymi apostołami a zbożnymi martrymi, a zawszymi świętymi, na które zastupno prostu Tobą so przeco nadziejamy. Tutun woporny dar naszego wyjednania, prosimy Cię, knieże, niech Ty pokoje a z pomożeniu całego świata. Skrócił swoją cyrkiew na jej putnikowaniu na ziemi we wierze a lubości. Skrócił swojego służebnika, naszego bamża Lea, naszego biskupa Heinricha a zromadność biskupów, ze wszymi duchownymi a ze swoim wymuszonym ludom. Usłysz mi wywódce modlitwy tutaj swoje osady, które się tu zgromadził. Zjednocz ze sobą wszystkie swoje pasemi rozkrojone dzieci. Wspomnij też na naszych zemrtych bratrów a sotry a na wszystkich, którzy su Tebe so spodobają z tutej czasności odeszli. Przyjmij ich do swojego królestwa. Tam będziemy z nimi też my, to se nadziejemy, żebyśmy z nimi Twoją krasność używali. O to Cię prosimy przez Chrysta, naszego knieza, przez któregoż Ty święty wszystkie dobra dawasz. Przez Niego z Nim a w Nim dawa so Ci Boże, że mocne wódcy, w jednocie Ducha Świętego chwała, cześć a hodost wieki na wieki. Nie rekamy jeno życi Boże, ale my to jsme, a to jsme po niedowiery so modlić. Otče nasz, i w niebiesach, święć Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, stań się Twoja wola, kajż na niebie tak na ziemi. Schierne Kinder nasz dajmy dnes, wodaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikam, a nie weź nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mieli pokoj naszym dniam. Smil so nad nami a pomaj nam, zabychmy od rycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamoczeniom wieści, oczekowali zbożną nadzieję a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta. Nasz kniez Jezus Chrystus je nam swojego ducha posłał, żeby cyrki do jednoty zwołał. Tuż jo prosimy, nie ladaj na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwi daj po swojej woli pokoj a jednotu, ki se živa a kraluje šviki na wieki. Pokoj knieza bud stajnie z wami. Agnus Dei, Agnus Dei,
Dejči jiného Bože, katr zbírá rychy světa.
Modlíme sa na strane 143. Strana 143. Jezus sa buď smilný.
Modlmy Knieże, przez te potaństwa sme podziel brali na Chrystusu. Pokornie Cię prosimy, zczyń nas Chrystusie podobnych na tym świecie, a zjednocz nas z Nim wiecznie w przychodnim. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieża. Dżęca mamy zase dwie nyszpo. W klostrze dżęca klosterskia spójbnic Beijing. Wunca skunči wieczór, aber na wieczór na poszestich ze ekumenickim nyszporom a żonowaniem zelu w klosterskiej zarodzie. Rożuc modlimy się Kruszczyca punżelu do piątka 18:30, wutoru pokutno rożuc, a woklice wutoru 19 godzin czwort, 17 godzin 30. Kemše woklice mamy czwort, 18 godzin. Prenowoprańska wuczba je klostre wutoru na Pocjoch serbska skupina. Szulski kemše w klostre se wutoru na po 4. Utromniesze proszuje się na dekanatny dzień do Różanta, sobotu, 20 augusta. Z początkiem z eucharystycznym nyszporom 15 godzin, a zakończający serbsko-niemskie kemsze są tam potom 18 godzin. Zbierka przychodną niedzielę za osadu postajna. Przychodną niedzielę po ponucjoch poswieci sobie w Zejcach pomnik za cioch Zejczanów. Dzieci od prenia do 8-letnika są przeproszone w szkole śpiewać. Prenia, proba, szkole je w utoru, a to 17 godzin na ferie. Na svědčeniu Święta Bernarda 20. augusta są w klostrze konwentnej kemše 9. Piatk są w klostrze 19 kemše z przyłzaczem rodziny a rozżonowaniem ministrantów. Lica skończy się doba skutkowania osadnego przedstawicielstwa Wólbny termin wodecze. Za nowe przedstawicielstwo je 15-16 novembra. Do osadnego przedstawicielstwa będą zase 3 osoby wolene, wolic midża osadni, którzy są najmniejsze 16 lat. Od dżęca aż do 1. septembra obstaje możliwość kandydatów za wólbę namietować. Kandydaci mieli najmniejsze 18 lat być, tomu są przygotowane jałmożnie a cedelki, a to tu w Farskiej Cyrkwi przy Marianskim Łotaku, klosztorskiej cyrkwi Pančicach, zady na blidzie. Cedelki z namiotami możecie też do podstawa kaścika na farę tyknąć. Sakrament Świętomanżestwa chcete si udzielić czasu dżęca po cyrkwowym waśniu przypowiadataj trzeciemu razy. Dominiko Grun, katolski mania, richterec ewangelska woba z Kruszczyc, wirowanie jest sobotu. Drugiemu razy Björn Berger z Bukovca, Julia Schneiderec z Pančic Kukowa. 8. augusta zemře ve starobě 90 let Mirčin Cyš ze Smyčkec. Koania requiem beste zajšu sredu Smyčkecach. 14. augusta zemře ve starobě 82 let Monika Velsova, rodzena Veselic z Jasins.
Puste večer, v útoru, od 4 hač to 7, a kovanie a requiem ste potom sredu poponu 4. Knieže daj našim zemritým vičný odpočink. Odpočuja pokoju, kemše Bož šip punželu za nebo Máriu Pavla Škodu, kaj štejsa nebo syna Jurija z Kozac a potom za Hajka Picelta. V útoru ráno za nebo i svoj bolajdrec a donatec Nuknc. Piatk večer za nebo Jana Hedušku z Horko a žibych a nebo ich svojbnych. Sobotu, žane večerne, abo předvečerne kemše nesu. Przychodnú nedželu sedem ich za nebo Máriu Grajcerekovu z Kasova, potom na pojednačích nímsky kemše za nebo Bjarnata Redu z Boklec prenolitnému opomneniu. Přeju vám žonovanú nedželu. Kněz buď s vámi. Boženy vás všemocný Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Amen. Díče v pokoju.